gbogbo ìwọ tó bá jẹ́ ọmọ Yorùbá tàtà bá mi share fídíò yìí kó bá mi pín kó kárí ilé kó kárí oko kó kan gbogbo orí tó wà lórílẹ̀‐èdè Yorùbá yìí lára níbikíbi. Mo ní mẹ́sẹ̀jì kan fún gbogbo wa pátápátá. Mẹ́sẹ̀jì yìí sì jẹ́ mẹ́sẹ̀jì tó ṣe pé a gbọ́dọ̀ fi ṣeré rárá o. Ó láwọn nǹkan tí mo dìdí rèé nínú ìran àti ìmísí èyí tí mo ní láti jábọ̀ fún gbogbo ọmọ ilẹ̀ Yorùbá pátápátá jákèjádò. Ẹ share fídíò yìí kó jẹ́ wúlò fọ́pọ̀ ènìyàn. Èyí tá sì fẹ́ wí yìí kí ẹ bá wa mú un lò nítorí a ò fógun a ò fẹ́ ìjà a ò fẹ́ tẹ̀jẹ̀ sílẹ̀ nílẹ̀ Yorùbá tá wà yìí. Pàápàá mẹ́sẹ̀jì mi ó wà fún gbogbo ẹ̀yin tí ẹ jẹ́ olórí ẹ̀sìn pátápátá, ní pàtàkì ẹ̀yin ẹlẹ́sìn mùsùlùmí. Ọlọ́run ní kí n sọ fún gbogbo wa pátápátá wípé kí a nífẹ̀ẹ́ ọmọlàkejì wa báyìí láti inú ọkàn wa wá ní o. Ká nífẹ̀ẹ́ ẹlẹ́sìn kejì wa láti inú ọkàn wa wá pátápátá. Kí a lọ wá ìfẹ́ náà níbi tó wà ní tìpátìkúùkù. Ká fọ́ọ̀sì ara wa láti nífẹ̀ẹ́ ọmọlàkejì pẹ̀lú ohun tí mo gbọ́. Hatred fúnra ẹni nípasẹ̀ ẹ̀sìn ó jẹ́ ohun tó gbalẹ̀ púpọ̀ nílẹ̀ Yorùbá yìí tó sì ṣeé ṣe kó bí ìjà ẹ̀sìn tí ìjà ẹ̀sìn náà sì lè padà bí ogun. A ò ní rógun o, a ò ní ríjà, a ò ní rí tàjẹ̀ sílẹ̀ láṣẹ Èdùmàrè. Fún ìdí èyí Ọlọ́run ní kí n sọ fún yín wípé ní dandan kí a mú ìfẹ́ yẹn láti ibi tó bá wà. Kí mùsùlùmí nífẹ̀ẹ́ kìrìsìtẹ́nì, kí kìrìsìtẹ́nì nífẹ̀ẹ́ sí oníṣẹ̀ṣe. Kí a ríra wa gẹ́gẹ́ bí ọmọ ìyá kan ṣoṣo. Ní pàtàkì ẹ̀yin tẹ́ jẹ́ mùsùlùmí. Kí Kọ̀ríbù nífẹ̀ẹ́ sí Násífàtì dénú dọ́kàn. Kí Mọ́ríkàsì nífẹ̀ẹ́ sí Tìjàníyà dénú dọ́kàn. Ẹ share fídíò yìí kó débi tó yẹ kó dé gẹ́gẹ́ bí mẹ́sẹ̀jì náà ṣe wá. Ọlọ́run ní kí a ṣe é ní kíákíá, kí a yí padà ní kíákíá. Àbá wòye sí wípé lágbájá yìí kò máa kírun, kò dàbí èmi báyìí. Lágbájá yìí ò máa lọ ṣọ́ọ̀ṣì, kò dàbí èmi báyìí. Lágbájá yìí ò máa rúbọ, kò dàbí èmi báyìí. Ẹ dákun dábọ̀ kí a fìfẹ́ ṣe, kí a ṣera wa lóṣùṣù ọwọ̀. Torí dùgbẹ̀dùgbẹ̀ tó mí lókè yìí tó bá já yóò tabára lé yóò sì tabára oko. Ẹ jẹ́ á gbin ìfẹ́ sọ́kàn àwọn ọmọ wa tá à ń bí. Kí a fi ìfẹ́ hàn sí ẹnìkejì wa nínú ẹ̀sìn mìíràn. Ká ríra wa nírí ọmọ Yorùbá kan ṣoṣo. Èmi àjẹṣe orí rán mi o. Mo sọ yìí gẹ́gẹ́ bí a ti fi rán mi. Ìrọ̀rùn gbogbo wò ní dìnira láṣẹ Ìdùmarè. Gbogbo ìwọ tó bá jẹ́ ọmọ Yorùbá tàtà bá mi share fídíò yìí kó bá mi pín kó kárí ilé kó kárí oko kó kan gbogbo orí tó wà lórílẹ̀‐èdè Yorùbá yìí lára níbikíbi. Mo ní mẹ́sẹ̀jì kan fún gbogbo wa pátápátá. Mẹ́sẹ̀jì yìí sì jẹ́ mẹ́sẹ̀jì tó ṣe pé a gbọ́dọ̀ fi ṣeré rárá o.